Halo guys, isuru omakku manuhor gule tu lapo ni tulang Silengki. Hape sigodang utang nami disi guys. Ih, songon na mabiar do nian au guys. Ijo, ijo, ijo tulang. Ijo i. Au do tulang, si Kalati ma. Ha, aha i Kalati ma? Na isuru omak do au manuhor gule tulang. Wah, manuhor gule do nimmu? I gule sinara i so digarar omakmu dope. Jolo baen ma jo i, asa ro ho muse manuhor gule. Unang. Ai dia do tulang on? Sai torop muruk do. Ala dibaen tulang on GBU di lapo ni tulang on i. Hape tulang pe sai holan na muruk do. Bah. Ia, aha do ro GBU? Gak boleh utang do maksud ni Kalati ma. Ai dia do? Ai nirip do nangkaningan GBU, God blessing us. Manang bahasa Batakna, Debata mangaramoti. Gak boleh utang do Kalati ma. Ai holan kasbon ni jolma baen nuaeng di lapo on. Ndang adong be untung hubereng na marlapo on. Marsogot, tutupon ma na lapo on. Tong molo songon i, laho ma jo tulang. Hudokkon pe tu omak annon molo utang nami gule sinara i. Ai na didokkon omak do nangkaningan asa jolo gok 3 juta utang nami ninna di lapo on tulang on. Asa sahali mangalean ninna didok omak. Oh. Tong molo songon i, dokkon ma jo tu omakmi Kalati ma. Jolo hupapungu-pungu hian ma tong gule i dison. Asa sahali manaruhon haduan. Laho ma ho. Ai binoto do parutang busuk hamu na saripe. Ai dia do? Ai niripku nangkaningan GBU God blessing us, gak boleh utang do hape kan. Sai niripku do ala na religius nangkaning tulang. Hahaha. Maaf mi bah.